Merḥba yes-wen tikkelt nniḍen, ay iḥbiben, tanemmirt-nwen almi d-teqqimem yid-neɣ dagi, tilivizyu. Nebda-d ussan-agi i iɛeddan asqerdec neɣ ameslay ɣef tẓallit. Taẓallit tesɛa yiwen umkan meqqren di tudert n imasiḥiyen. Akka i d-nenna umayen-agi wid ur neḥdir ara tadwilt-agi, nenna-d belli taẓallit ulac ccuruṭ, akka, di tazwara neɣ ad nezwer i wakken ad ɣ-d-iqbel Sidi Ṛebbi, iqbel-aɣ-d s yisem n Mmi-s Yasuɛ Lmasiḥ, anda nebɣu nella, di teswat anda nella, ur ilaq ara ad nerr iman-nneɣ ɣer deffir, neɣ ad neḥqer iman-nneɣ, lameɛna ad nerǧu, yerna nefhem, ad namen belli win akken i ɣ-d-ittwalin, Ṛebbi-nni i ɣ-d-ixelqen, yessen-aneɣ, yerna isell-aneɣ-d. Ur yeggan, ur yettnudum, lameɛna acḥal tikkal nekni s imasiḥiyen neṭṭalab, lameɛna ulac tiririt i tẓallit-nneɣ. Ama dɣa s tidet, mebla ccuruṭ ad nekcem, ccerṭ amezwaru d ilaq kan namen s Lmasiḥ, d wayen i d-yenna wawal-ines. Mais est-ce que llan iḥebbasen, lḥaǧa akka di tudert-nneɣ, neɣ di tmetti-nneɣ, ara ad d-yasen am akken, ad d-iniɣ, d lḥiḍ gar-aɣ akked Sidi Ṛebbi, i wakken Ṛebbi ur ɣ-d-yettarra ara. Xas yebɣa ad ɣ-d-yerr, lameɛna nella-yas ayt dɛewwiq nekkni, neɣ llan kra n lumuṛ di tudert-nneɣ dɛewwiqen. D acu nezmer ad d-naf annect-agi, a gma Maǧid? Ṣaḥ, a gma Ṣaleḥ, uguren imezwura yettilin ɣef tririt n tẓallit, inek Sidi Ṛebbi, mačči d imeẓẓaɣ-iw i yuɛẓgen, ur ken-selleɣ ara i iẓullayen-nwen, mais d ddnubat-nni i yellan d aḥebbas gar-aɣ. Di Icɛaya i d-yenna wannect-agi. Donc, inek, d ddnubat-nwen. Donc, ddnub-nni i iḥebbsen irkelli la communication neɣ lhedṛa gar-aɣ d Sidi Ṛebbi. Mi Sidi Ṛebbi yefka-d ttawil d Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d ɛfu n ddnubat, d usteɣfar. Tella daɣen yiwet lḥaǧa, a gma Ṣaleḥ, tikwal ad nettdumandi, ad nettdumandi, akken yeqqar wawal Sidi Ṛebbi, vous demandez mal, ad tettdumandim, mačči ɛla ḥsab lebɣi n Ṛebbi. Ɛla ḥsab n wakken nebɣa, xaṭer yezmer lḥal tura ad as-iniɣ, a Sidi Ṛebbi, nekk bɣiɣ acaṭu, a Sidi Ṛebbi, bɣiɣ la villa, a Sidi Ṛebbi, nekk bɣiɣ lviza, a Sidi Ṛebbi, nekk bɣiɣ akka, bɣiɣ akka. Kečč tebɣiḍ annect-nni, mi mačči d lebɣi n Sidi Ṛebbi. Zemreɣ ad k-d-fkeɣ akka un exemple. Yelha. Mmi-k, par exemple, d amecṭuḥ, ay leɛb akka, ak-yini efk-iyi-d une lame rasoir ad leɛbeɣ yes. Pour lui, wala c'est un jouet. Est-ce que s-tmuddeḍ? Teẓriḍ belli ad yesblisi yiman-is? Neɣ ad twaliḍ ay leɛb s la prise, ad s-tekkseḍ? Une fiche. Ah, c'est sûr, neɣ muc ad yemmet. Neɣ muc ad yemmet. Donc, teẓriḍ nnfeɛ-nnes. Donc, à plus forte Est-ce que nezmer ad d-nini belli, nnig n wayen i nezmer ad t-nwali akka s tmuɣli-nneɣ n yemdanen, Ṛebbi yesɛa yid-neɣ amecwar, neɣ yesɛa yid-neɣ iswi yugar ayen akken nettmenni, ma zemreɣ ad d-iniɣ. Yebɣa-yaɣ qbel ad nidir akken i nebɣa ad nessemneɛ dderya neɣ ahat a gma Ferḥat si lmut, ma nekkes-as lxiḍ n trisiti neɣ lmus, axaṭer nesɛa-yasen iswi, ahat yezmer lḥal, ma nezmer akka ad d-nefk akka am akken tteswira-yagi meḥsub i taf annect-agi. D ṣṣeḥ tikwal, Ṣaleḥ, ur nezmir ara kan ad d-nefk kan l'exemple, mi ma tesɛuḍ arraw-ik, aṭas n leḥwayeǧ ad d-tfehmeḍ. Quand même, nesɛa arraw-nneɣ anida, par exemple, yelli teḍleb-iyi-d aportable, meẓẓiyet. Mačči d aportable i yeɣlayen neɣ i iweɛren. Mais madame mazal-itt teqqar meẓẓiyet, ẓriɣ belli ma yuɣ-as-d aportable, ad tuɣal ad tesɛu la relation avec les jeunes, ad tessiwel irkelli, ahat ad teǧǧ leqraya-nnes, ahat ad tuɣal ad telhi d yimsal, lmeɛna. Donc, mačči d yelli ur nesɛi la valeur ɣur-i, neɣ ayen i yi-d-teḍleb iwɛer, tikwal zeɛma i k-d-teḍleb mmi-k lḥaǧa rxisen iseɛjen. Mais mačči, mačči d amkan-is, mačči d lawan-is. Lmeɛna, mačči d lawan-is. Deg mi ula d nekkni gar-aɣ Sidi Ṛebbi, yelha mačči kan, Sidi Ṛebbi, efk-iyi-d aya neɣ aya neɣ aya, mais ilaq ad teẓreḍ d acu ara tḍelbeḍ, d acu d lmenfeɛ-nnek. Akka d-yenna gma Majid, tikwal tḍelbeḍ une villa. Nekkini zik ur sɛiɣ ara axxam, nniɣ-as a Sidi Ṛebbi efk-iyi-d axxam mecṭuḥen, deg ad ddariɣ. Ḥwaǧeɣ. Mais nezmer ad d-nini, Ṛebbi meqqer, et pourquoi pas. Ṛebbi meqqer, mačči d tizemmar ur s-yezmir ara i la villa-nni. Mais mačči d tazemmert, mačči d limité, limité, Sidi Ṛebbi, quand même, ak-qqaren 6 milyaren i yellan tura n yemdanen, gar yergazen d tilawin. Meqqer kan mkul yiwen ṣṣifa-ines. Quand même, Ṛebbi t-icban wagi, il est capable, il est puissant. Il est, d azemmar, d ṣṣeḥ. Mais aql-iyi nekkini ur zmireɣ ad ruḥeɣ ad sen-fkeɣ un bâtiment neɣ une villa neɣ ḥaǧa, mačči war nekk war fell-as. Mais lmeqsud-iw aniɣer yerra. Donc tella, donc, lmeqsud. C'est-à-dire, d acu yellan di lqaɛ n wulawen-nneɣ. Ah, lmeqsud-iw bɣiɣ ad ddariɣ. Mačči d ayen, mačči d aɛaqim ɣer ddunit-agi, mi ara ḍelbeɣ bâtiment neɣ ad ḍelbeɣ l'avion neɣ ḥaǧa, efk-iyi-d ciṭ n wexxam deg ara ddariɣ. Le but-inu amek ara issineɣ Ṛebbi, la relation-inu. C'est-à-dire, ma zemreɣ ad d-iniɣ a gma Ferḥat, ad nadiɣ ayen ay iɛawnen i wakken ad kemmleɣ tikli-inu di tmekdit, neɣ s tmekdit, akked Ṛebbi-inu. Ur ttnadiɣ ara, am akken ma zemreɣ ad d-iniɣ i yiman-iw aɛebbuḍ-iw kan, lameɛna ayen i ixuṣṣen i wakken ad kemmleɣ tikli. Umbeɛd, ma yella ḍelbeɣ-as axxam meẓẓiyen ad qqal yeɛǧeb-as ad d-yefk lḥaǧa meqqren, ad d-nini amin. Ur nugi ara. Neɣ a gma, c'est-à-dire, Ṛebbi d aḥnin. Iẓra ayen akk d acu d aɣ-ilaqen. Mačči d abâtiment i iwerref, izmer ad k-d-yefk un paquebot, ama lbabur ameqqran. Meɛna, yeẓra ayen akken neḍleb tikwal, yezmer ad aɣ-yawi, ad aɣ-yessebɛed fell-as. C'est pour ça d-iqqar, qelbet d'abord tigeldit n Sidi Ṛebbi, ayen nniḍen ad wen-d-, s zzyada, ad nqelleb d'abord Ṛebbi. D'abord, yella yiwen n lemtel akkenni, yeqqar-it-id yiwen n gma, ɛeddant-d akkagi tlata tullas, neɣ d tilawin, zdat la bijouterie. Yiwet twala abzim, neɣ tazrart. Abzim. Tenna-as, a wi yefkan tazrart-inna. Tiyaḍnin, tenna-yas, ala, a wi yefkan taɛeṣṣabt-inna, taɛeṣṣabt akka, tilawin meqqret. Yiwet tessusem kan akka, tuɣal tenna-yas, ala, a wi yuɣen bab la bijouterie-nni. Le gros lot. Tesɛa kullec. Donc, ma tesɛa, ad sɛuɣ la voiture luxe, neɣ ad sɛuɣ un bâtiment, ad nadiɣ ɣef Ṛebbi, avant tout, axaṭer d netta i d-ixelqen kullec. Mi sɛiɣ Ṛebbi, sɛiɣ une bonne relation, amek ad nehder tura kan ɣef tẓallit. Lɛalaqa-nni. Taẓallit-nni, d'abord, c'est une relation akked Sidi Ṛebbi. D lhedra akked Sidi Ṛebbi. Justement, gma Maǧid, yeqqar-ak wawal n Sidi Ṛebbi, acḥal n tikkal i d-nemmuger, yenna-k, ttẓallat ur ḥebbset ara, sans cesse. Est-ce que dɣa nekkini zemreɣ ad, anda ddiɣ akka, ccɣel, zemreɣ ad baneɣ d amehbul, ma yella nezmer akka ad nprofiti tegnit-agi akk ad d-nerr akka, ad d-néquilibre ciṭuḥ ɣef tẓallit-agi, ma kini prier sans cesse, ad nẓalla kan. Taẓallit akked Sidi Ṛebbi, amek i tt-fehmeɣ, amek i tt-ssneɣ, mačči toujours ad qqimeɣ deg yiwen n wemkan, ad ttẓallaɣ akkagi, ccɣel la récitation, qqaren s taɛrabt lmeḥfuḍat, ad tt-id-, ad d-nettɛawad kan, d ddker. Ad neqqim nekk akked gma Ferḥat, neɣ nekk akked yid-k, neɣ akked wiyaḍ, ad nettẓalla, mi ara d-iẓẓal wagi, mi ara d tinna. Ma zemreɣ ad d-iniɣ am akken d lɛalaqa ɣef uqbel kulci di ṛṛuḥ, mačči deg umeslay, neɣ yella gma Ferḥat. Mačči kan, yeɛni, ma zemreɣ ad ǧawbeɣ. Nida, nezmer ad nemlil, ad neqqim akkenni, ad nemseqsi, ad nemnabi, amek telliḍ, amek lliɣ, ma yella kra teḥwaǧeḍ, nekkni d taẓallit aql-aɣ. Ur ilaq ara nlimiti iman-nneɣ alamma d anida d taẓallit kan, ad teqqneḍ allen-ik ad tẓalleḍ neɣ ḥaǧa, mais le fait ad nehder ɣef Ṛebbi, le fait ad nemlil, ad nemseqsi anga tewwḍeḍ, amek telliḍ d iman-ik, amek d acu la relation, acu tesɛiḍ gar-ak d Sidi Ṛebbi, d yiwet tẓallit. Nezmer ad d-nini am akken d tuqqna, d abronchi, nbronchi ɣer Ṛebbi. Ulac wi izemren, am akken d lxiḍ ikunekti, ccɣel n win yesɛan l'internet, ma zemreɣ ad d-iniɣ deg uxxam-ines, tella s ṛṛuḥ-is, ṛṛuḥ-nneɣ akked ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, tella lɛalaqa, cudden akkenni, ulac wi izemren ad tt-igzem icebbi Ṛebbi. Ama lḥiɣ, ama d axeddam, ama xeddmeɣ, ama akka d-nniḍ, ama nubeɣ gma. Zemreɣ ad k-d-iniɣ, llan des personnes ara yettẓallan d ixeddim-is, d ixeddim-is, yefka lqima i lxedma-nni-ines, yella sérieux deg ixeddim-is, imdanen walan-t, ɛeqlen imasiḥiyen-nni, d ṣṣeḥ d amasiḥi. Ar ccɣel-is, ar ccɣel-is. Ixdem, yefka lqima i ccɣel-is, imdanen walan, imdanen ɛeqlen. Sincèrement, ma yella ttẓallaɣ, ur lliɣ ara sérieux. Ma yella ay ẓran akk imdanen ttẓallaɣ, sɛiɣ. Donc, zemreɣ ad d-iniɣ tudert-inu, n tudert zgellin, ddnubat zemren ad ilin d aḥebbas, les motivations-inu, c'est-à-dire iswi-inu, lmeqsud-inu d acu-t, neɣ amek i wezzneɣ lumuṛ ur llan ara ɛla ḥsab n Sidi Ṛebbi, yella wayen akka i d-yenna gma-tneɣ, daɣen tudert-inu akka, tudert-inu ama di tmetti, ama ar tmeṭṭut-iw, ama ar dderya-w, yenna-ak uqeddac Buṭrus, yenna-ak, ihḍer-d ɣef annect-agi, ilaq ad nesqeɛd tudert-nneɣ déjà deg yexxamen-nneɣ, akked tlawin-nneɣ, gar tlawin-nneɣ, i wakken ur d-tettas ara d aḥebbas. Zemreɣ ad d-iniɣ, am akken tiririt i tẓallit-nneɣ tcudd daɣen, akka i d-tenniḍ a gma Ferḥat, ar lɛalaqa-nneɣ gar yemdanen. Ṣaḥ, yenna-d di Pierre-agi, justement, ma yella nekkini akked temɣart n tmeṭṭut-iw ur neɛdil ara. Voilà. Donc, la prière, taẓallit-nni-inu, ur s-dépassi ara ssqef. Dinna kan i teḥbes, tkuli. Safi, c'est pour ça, même awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d, anga temtafaqem di sin yid-wen, yettḥemmil kini temtafaqem sin neɣ tlata, kini aql-i gar-asen. Ɣas akkagi weḥd-i, par exemple, umneɣ, mais yella ṛṛuḥ n Ṛebbi. Mais yettḥemmil Sidi Ṛebbi. Yettḥemmil ad d-yessemlil i talsa, neɣ atmaten, tismatin, yeshel a gma Ferḥat ad ɛedleɣ akked gma Maǧid, ad tɛedleḍ akked Maǧid, parce que ur tẓerreḍ ara kul ass. Mais kečč akked tmeṭṭut-ik, ahat, d les défauts. Ṣaḥ, mi la nezmer ad nehḍer, dɣa ad nernu, bien sûr, taswiɛt nniḍen ad nehḍer. Bien sûr, bien sûr, bien sûr, ad nehḍer ɣef, xaṭer aḥebbas ttẓalliyen aṭas quand même. C'est sûr. Aṭas ara yettẓallan, mais kini ad tẓallam, mais ur ǧawbeɣ ara. Tettnadim fell-i, ur tettafem ara. Quand même, donc, llant leḥwayeǧ i iḥebbsen ǧawab n Sidi Ṛebbi. Ma zemreɣ ad d-iniɣ, finalement, mačči d Ṛebbi ara d-iḥebsen ar lǧiha-nneɣ, almi ayen akk ɛzizen fell-as, ki d-tenna tebrat i Ṛumyen, ayen akk mmi-s awḥid, win ɛzizen fell-as, yefka-t-id, amek ur d-yettak ara lumuṛ nniḍen akka, s zzyada, d le bonus, akka. Finalement, ar ɣur-neɣ i tella. C'est-à-dire, le problème deg-i i yella. Donc, ilaq ad sneqdeɣ iman-iw. Neɣ acu n gma Ferḥat? D iman-iw ad sneqdeɣ. Ma yella win i yezmer gar-awen akka ad d-yernu akka tikti ɣef... Akken ad d-rnuɣ, ma akka d-tenniḍ akka ɣef tikti-agi, yella wanga nettẓalla i wakken ad d-nban belli nessen ad neẓẓal. Yura awal n Sidi Ṛebbi, yenna-yak ma tettẓallam, init-d kan ayen akken i tebɣam ad t-id-tinim. Ur ssektareḍ ara. Ur ttkettiṛ ara di lhedṛa-yagi. Akka belli aql-i nekkini spirituel, ssneɣ ad ẓẓalleɣ, akka, akkagi. Ayamma, waqila wid win yebɣan ad yissin amek ay yesɛa la relation-nnes akked Sidi Ṛebbi, ad iẓẓal, ad yuɣal sin ur ssineɣ ara ad d-iniɣ akk annect-agi. Donc, am akken, des fois nɣelli ɛla ḥsab n yemdanen, justement, di Matta, dima yenna-k Lmasiḥ, ur ssektaret ara imeslayen akken i xeddmen wat ddunit. Am akkenni ma ruḥeɣ nekkini sɛiɣ une affaire en justice, ad ṭṭfeɣ yiwen l'avocat win iheddren mliḥ, am akka ad iṣerreɛ le juge, ad t-iṣerreɛ akk s imes bac ad d-yeqbel. Est-ce que nekk zemreɣ dɣa s imeslayen-inu, ma zemreɣ ad d-iniɣ s tḥerci-inu, s ddreɛ-inu, s tmussni-inu, ad d-yeqbel Ṛebbi? Cba, mačči. Annect-agi, finalement, nekkni i compliqué. D compliqué yellan deg-neɣ, ara ɣ-yessawaḍen nekcem di ddiyanat, nekcem di lɛeqliyat, nettlimiti Ṛebbi, alors que Sidi Ṛebbi iṛuḥ-aneɣ-d s sshala, yebɣa ad nruḥ s sshala. Amin, amin, a gma Ferḥat. Aql-ak helkeɣ, efk-iyi-d ccfa, efk-iyi-d ḥellu. Fiḥel akk ma nezzi nenneḍ. Sidi Ṛebbi, aql-ak ḥwaǧeɣ, lluẓeɣ, efk-iyi-d ssqa, voilà. D taki d la confiance finalement, d taki d la confiance-nni n tidet, ur teḥwaǧeḍ ara, acḥal tikkal ḥkan-iyi-d, qqaren-iyi-d watmaten, même Ṛebbi yeqqar-it-id, yenna-k, bu qbel ma yella d-tneṭqeḍ, rriɣ-ak-d, ǧawbeɣ-ak-d. Quand même Ṛebbi-nneɣ d aḥnin. Am rrezg-nneɣ nekkni t-yesɛan akka, mačči kan d Ṛebbi-nneɣ, d aḥbib, d baba-tneɣ, d lwali-nneɣ, akka akka. Am sseɛd-nneɣ nekkni s imasiḥiyen d tmasiḥiyin, wid yumnen Ṛebbi, wid i t-iqeblen d baba-tsen. Xaṭer Ṛebbi ur yebɣi ara ad yidir am akken yebɛed ar yemdanen, akka i d-iqqar uqeddac-is Dawed, déjà di Zabur, yenna-k, a win i d-iqerben, ay Illu i d-iqerben ar yemdanen. C'est-à-dire, iqerreb-d ɣer yemdanen, iqerreb-d ar lǧiha, mi iqerreb-d ar lǧiha, akka gma, ki d-nnan watmaten-agi, laɛya-s kan akka, naturellement, akka, tettwaqerḥeḍ, Sidi Ṛebbi, tessneḍ lqerḥ-inu, iya ǧaweb-iyi-d, Sidi Ṛebbi, lluẓeɣ, ur xeddmeɣ ara, ttwarzeɣ, Sidi Ṛebbi, ger-d afus-ik, s yisem n mmi-k ɛzizen Yasuɛ Lmasiḥ. Ulac isem i yeɛzizen ar Sidi Ṛebbi, abeɛda ma yella yeffeɣ-d seg yimi n win yellan d aḥeqqi, s wannect-nni ad tessenquqleḍ ul n Umeɣlal, ul n Yillu, ul n baba-inek, ul n baba-k, ad k-d-yerr i tẓallit-inek, nnig tmerǧiwt-inek d usirem-ik, i d-yeqqar wawal-ines. Bɣiɣ ad k-fkeɣ afud i wakken akka anda telliḍ tura, naturellement, surtout ma yella weḥd-k, neɣ ma ulac ruḥ ṭṭef amkan, kcem ar texxamt-ik, ssuter-as, simplement, yiwet la phrase kan, a baba nṭerreɣ, ger-d afus. Sidi Ṛebbi, sers-d afus-ik, sers-d lehna-inek, ayen bla ccek Ṛebbi ad d-iger afus-is, xaṭer d amekdi ay yella. Lbaraka n Lmasiḥ fell-awen irkelli, fell-akent. Tanemmirt-nwen tikkelt nniḍen ay imeɛzuzen, ay iḥbiben n Ṛebbi. Ad wen-ibarek Ṛebbi ar tikkelt nniḍen. Amin.